estamos. Welcome to our vlog. Welcome to our vlog. We are here. Soy Jackie. Yo soy Aquí estamos. Qué lindo. Aquí con mi Jackie O. Caminando, paseando, turisteando. Decidimos que íbamos a comenzar a grabar. No estamos grabando, pero me obligó Jackie O. Your voice was too loud. You were a child crawling on your knees. Primera vez en su vida probando un macarrón. Vamos. Es dura. Sí. Es como un aire. ¿Qué tal? Es como alfajor. Más o menos. ¿Te gustó? ¿Tanto? No tanto. Yo amo. A ver tú. Jackie O. Sexy pose, pose, strike a pose. Hey bitch. Yes. Uh-huh. Consequences. Control yourself. Take only what you need from me. A family or trees wanted, simply wanted. Water is warm, but it sends me shivers. A baby is born, crying out for attention. And memories fade like looking through a fogged mirror. Decisions are made and not but I thought this wouldn't hurt a lot. I guess not. Control yourself. Take only what you need from me. Family or trees wanted. Process. Simply wanted. Son los últimos días de aquí.
Ya, nunca hay que hacer esto otra vez. No. Justo aparecieron 2 churros extranjeros que simplemente perdimos la oportunidad. Ahí estamos. Bad timing, bad timing. Bad timing. Sí, se nos vamos a dar. Ya. Nos tenemos que ir porque tenemos 10 baterías y tenemos que salir a almorzar. Y simplemente no vamos a llegar. Ahora sí, chao. Nos quedamos tomando unas fotos porque el spot está lindo. Bueno, ahora sí, a comer. You were a child, crawling on your knees toward him, making mama so proud. But your voice was too loud. We like to watch you laugh. You pick insects out of plants. No time to think of consequences. Control yourself. Take only what you need from family or trees wanted, simply wanted. La tragadera, ¿no es cierto? ¿Y aquí? Paradise. Buenísimo. A ver, cómetela.